L'utilisation du lave-linge. Pour la première utilisation, vous aurez à ouvrir le robinet de droite, qui est le robinet d'eau froide. Après la dernière utilisation, nous vous demandons de refermer le robinet pour enlever la pression d'eau dans le tuyau. Par la suite, tous les réglages sont déjà prédéfinis, donc ce que vous avez à faire seulement, c'est d'appuyer sur le bouton Start qui va mettre l'eau dans le lave-linge, refermer le couvercle et laisser le lave-linge faire son cycle.